Faqala, mongko dhâbu sapa Kanjeng Nabi, "Bal judzi, bâli' ngondhuwâ sapa sira." Bâdâ sè maca judzi bidzal, bâdâ sè maca juddi. Berarti anta judda kennèng, bâdâ anta judza kennèng. Bil jim wadzal. Anta judza. Huwa al-qat'u al-muta'assilu, kama fil qamus. Wa fin nihayah, dalam kitab Nihayah, biddal, bânnè bidzal. Tanpa bâdâ titik, eddal. Al-muhmalah. Tanpa bâdâ titik. Ma'nana, saramun nakhli wa huwa qat'u thamariha. Yakni ngethok buwâna molong. Dhâddhi, kennèng baca anta judza, kennèng èbaca anta judda. Baik kalabân bil jim wadzal al-mu'jamah tanpa titik, otabâ biddal al-muhmalah. Eddal tanpa titik. Ma'nana padâ, bima'nal murad, yakni molong, ngondhu. Faqala, mongko dhâbu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Bal judzi, bâli' ngondhuwâ sapa sira wadon, nakhlaki ing kurma sira wadon. Fa innaki, mongko satemene sira wadon, iku asa antasaddaqiya, antasaddaqi, iku asa antasaddaqi, menawa yen to sedekah sapa sira wadon, au taf'ali, utawa nglakoni sapa sira wadon, ma'rufan, ing perkara kang bagus, au taf'ali, utawa nglakoni sapa sira wadon, nglakoni ma'rufan, ing perkara kang bagus." Dari Sayyidina Jabir radhiyallahu anhu, beliau adhâbu, "Tulliqat khalati fa aradat an tajuzza nakhlaha." Tang majhâdhi' binè', tarètanna tang emma' rèya èpegghât bi' sè lakè'. Laju tang majhâdhi' bibik rèya terro kalowara dâri bungko, otomatis nglakonè iddah, iddatul wafah. Nglakonè napa? Iddah, karena kapatèyan sè lakè'. Status sè iddah bân ihdad karena kapatèyan lakè'. Si bibik nèka terro kalowara, parlona molonga korma. Arè mon ta' èpolong, tako' bucco', arè mon ta' èpolong, dhâggi' èman. Fa aradat an tajuzza nakhlaha. Bâdâ tajuzza, bâdâ tajudda. Akhirnya bâdâ orèng lakè', fazajaraha rajulun, bâdâ orèng lakè' nglarang. Ajhâ, jhâ' kalowar. Karena sampèyan kabâdâ'ân iddah, ta' ollè kalowar. Maksa untuk kalowar. Fa'atat an-nabiyya, akhirnya tang majhâdhi' ghellâ' dhâbuna sahabat Jabir, asowan dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala, atanya, tang majhâdhi' atanya tentang hukum, dâ' remma hukum orèng binè' kalowar è bâkto nglakonè iddah. Faqala, maka Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Bal judzi nakhlaki." Kanjeng Nabi adhâbu, "Bal judzi," sè èpegghât bi' sè lakè', kalowar dâri manziliha bungko-bungkona orèng binè' ghellâ', fin nahari, è bâkto sèyang, lil hajah, kèng bâdâ tojjhuwân, bânnè karena mong-omongan biyasa. Bânnè aghâlâjâr, tapè lil hajah. Wala yajuzu li ghairi hajah. Kèng ta' ollè kalowar orèng binè' sè ngalakonè iddah tanpa bâdâ hajat. Kèng adâ' lakona, kerrong, sobung, ta' kennèng alasan kerrong rèya, bânnè hajhât kerrong jâ. Kan bisa èolok orèngnga, soro entar. Kèrèm salam ra, engko' abit ta' katemmo rodana. Tabâ, ano, sompek terro hiburan apa. Mon bânnè hajhât nèka. Dhâddhi hajhât sè sanget mendesak. Arè mon ta' èpolong, bucco'. Adâ' sè èsorowa. Ma' pola kalabân marèna molong rè bisa sodako otabâ ngalakonè parkara sè bhâghus. Nah, maka ollè hokom orèng binè' kalowar sè bâdâ hajhât kalowar dâri bungkona. Wa qad dhahaba ila dzalik ta'ifatun minal ulama. Nah, pendapat nèka adalah pendapat sebagian besar daripada ulama. Wa qalu yajuzul khuruj lil hajah wal udzur. Ollè orèng binè' sè ngalakonè iddah panèka kalowar dâri bungko, alasanna duwâ'. Pertama, lil hajah, karena hajhât. Apa ènggi hajhât? Sakèra sampèyan bhuto, orèng binè' nèka bhuto. Mon ta' kalowar ta' bisa. Adâ' sè èsoro malè ngakan. Mon ta' kalowar, ya ta' ngakan. Sapa sè èsoro? Kalowar berarti lil hajah, sè mendesak hajhât. Nomor dua, lil udzur. Ollèna orèng binè' sè mu'taddah, orèng binè' sè ngalakonè iddah bisa kalowar dâri bungko, anèka mon napa nyamana karena udzur sè nomor dua. Baik siang otabâ malem. Napa udzur contona? Kal khaufi. Ko' tako' tèdungnga bungko rèya karena tang bungko rèya bi'-dhibi'ân ko' tèdungnga bungkona tang bapa', è dissa, kalowar. Lil khauf, karena tako'. Wa khasyati inhidamil manzil, otabâ karena tako' karobbhuwân, arè bungko la molaè mèrèng, molaè mèdhèng rèya engko' mon bâdâ dinna' tako' engko'. Satu saat dâggi' robbhu angèn ya cè' santan, nèka nyamana udzur. Nah, karena udzur. Nah, taifah minal ulama, bân termasuk nèka pendapatnya sebagian daripada ulama. Wa yajuzu ikhrajuha idza ta'adzat bil jiran, au ta'adzu biha adzan syadidan. Jhughân ollè bâdâ termasuk udzur. Napa udzur ghellâ'? Yajuzu ikhrajuha idza ta'adzat bil jiran. Orèng binè' ghellâ' andi' tatangghâ ta' anu, ta' omes tatangghâna. Ha? Èganggu terros bi' tatangghâna. Èno-kono ètho'. Hai sayang, deh, randhâna sè motahès. Èno-kono ètho' bi' tatangghâna, sampè' abâ' nèka marasa ta' tennang, ta' aman bi' tatangghâ nèka. Ollè termasuk udzur nèka. Ha? Ollè termasuk udzur. Idza ta'adzat bil jiran. Napa dalilla? "La takhrujuhunna min buyutihinna wa la yukhrijna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyinah." Jhâ' pakalowar orèng binè'-binè' jiyâ dâri bungko-bungkona sè ngalakonè iddah. Jhâ' pakalowar. Kecuali mon pajhât bâdâ sesuatu bhârâng sè fahisyah, sesuatu sè ta' masenneng, sè jhubâ', mubayyinah, sè jelas. Sebagian ulama ollè kalowar walaupun karena hajat otabâ karena udzur, anèka ollèna coma neng bâkto abân. Sehingga orèng padâ tao jhâ' jiyâ kalowar. Malem ta' ollè. Anapa? Malem rè kabâtèrraghi tako' berbuat sè nè-bânnè. Wa dhahaba ta'ifatun minal ulama ila jawazi khurujiha naharan mutlaqan, secara mutlak. Baik udzur otabâ hajat, ada udzur, ada hajat, kennèng kalowar. Mon abân. Sebagian ulama, dunal laili, mon malem ta' ollè. Mon malem ta' ollè. Anapa mon malem nèka sanget ngabâtèrraghi ponan. Bâkto malem nèka sanget ngabâtèrraghi. Tengnga malem kalowar, dhu dimma jiyâ. Sè ta' andi' lakè, ngalakon iddah. Mon sèyang kan bânnya' orèng tao. Jhâ' sèmongko ègocèng orèng, èkatella', wah, arèya ta' ghenna, arèya. Ya, kemon-temon bi' orèng. Nah, dhâddhi sebagian ulama bâdâ sè adhâbu ollè secara mutlak, tanpa bâdâ alasan hajah au li ghair hajah, otabâ karena udzur au li ghair udzur, baik bâdâ udzur otabâ bâdâ udzur, bâdâ hajat otabâ ta' ollè, tadâ' hajat, ollè kalowar tapè abân. Alhamdulillah, nèka kan saè mon ollèna ngajhi. Oh, ma' kalowar, oh, bâdâ sè ngallèyaghi. Tapè lebbi ajhi, lebbi istihsan untuk sopajâ lebbi orèng binè' ghellâ' terjaga bân kahormatanna. Terjaga kahormatan, lebbi terhormat kahormatanna, ghi' jhâ' kalowar. Kecuali kalau bâdâ hajat. Mellèya napa, adâ' sè sorowa. Ini kabuktèna. Molonga korma bi' Kanjeng Nabi soro polong. Ha? Soro polong kormana. Mungkin kalabân kakè bisa molong korma, bisa sodako. Nah, bisa ngalakonè bhârâng sè bhâghus, akèrèman napa, bisa lè-mellè, laju bisa bantu orèng sè motowaghi bantuan kalabân ollè hasèl molong napa nyamana korma nèka. Nah, bâdâ sè adhâbu ulama, dâri hadits nèka jhughân bisa èpondhut hikmah, yakni èlmo bahwa orèng binè' ollè kalowar dengan catatan, "Bi raja'i an tasaddaqa au taf'ala ma'rufan, wa hadha udhur fil khuruj." Kan Kanjeng Nabi ghellâ' adhâbu neng akhèr hadits nèka, "Judzi nakhlaki fa inniki asa an tasaddaqi au taf'ali ma'rufan." Polong la ta' pa-apa. Ma' pola kalabân kakè molong jârèya bisa sodako bân bisa ngalakonè bhârâng sè, artèna mon adâ' parkara sè bisa sodako bân adâ' parkara sè bhâghus, ta' kennèng èarep kabhâghusânna, ta' kennèng èarep sodakona, ha? Ghi berarti ta' ollè kalowar. "Bi raja'i an tasaddaqa au taf'ala ma'rufan, wa hadha udhur fil khuruj." Nèka termasuk udhur è dâlem kalowar. Berarti mon orèng binè' kalowar ghellâ' adâ' kabhâghusân bân ta' bisa sodako, adâ' ollèna, adâ' pa-apa, berarti ta' kennèng. Nèka dâri pemahaman dâri hadits nèka. Adapun secara khilaf ghellâ' di atas ampon penjelasan bâdâ sè udhur. Udhur ghi panèka karena tako' karobuwân, karena bâdâ tetangga sè enggak terganggu. Bahkan bâdâ sè ollè kalowar sokor abân secara mutlak, baik udhur otabâ ta' udhur, hajat otabâ ta' andi' hajat, ollè kalowar. Tapè dâri hadits nèka dhâbuna ulama, "Wa la yakhfa annal hadits al-madzkur ala fihi jawazul khuruj bi raja'i an tasaddaqa au taf'ala ma'rufan." Dâri hadits nèka sè ampon tersebut, ampon sè èterrangaghi, nèka adalah ètaklil bahwa ollè kalowar orèng binè' ghellâ' dengan catatan bi raja'i an tasaddaqa, mon pajhât èkennèng èarep orèng ghellâ' bisa sodako kalabân kalowar, bân bisa ngalakonè bhârâng sè bhâghus. Nah, berarti mon orèng rèya kalowar karo kalowar sabiyasa, la sodako wala fi'lil khair, fi'lil ma'ruf, ya mungkin ngajhâr ma'ruf. Orèng binè' rèya sè iddah rèya mon ta' kalowar ta' bisa ngajhâr. Ngajhâr è pondhuk masalan. Padahal iddah, dâ' remma arèya mon ta' kalowar adâ' sè morok, ya ma'ruf berarti kalowar. Nah, maksudnya mon kalowar karo nuduwaghi kalambhi. Orèng tambah panas, iyâ. Ollè dimma kakè? Bâdâ rèng aberri', berri' tao sapa engko' moro bâdâ nyaman bi' nomer telponna. Karo parlo nacarèta kalambhi, ya ta' ma'ruf. Orèng binè' justru tambah panas. Nuduwaghi emmas, nuduwaghi sentara. Dâri hadits nèka, èngghi ta' ollè. Wa amma li ghairi udhur, mon pajhât la adâ' udhur, fala yadullu alaih. Maka adâ' dalil sè nuduwaghi ollèna orèng binè' kalowar sè tanpa udhur. Innama hadza raja'un fi'li dzalik. Diperbolehkannya tersebut kalau memang raja bisa diharapkan fi'li dzalik, melakukan sesuatu yang baik atau bersedekah dengan hasil keluar tersebut. Dhâddhi mon pajhât tadâ' unsur duwâ' nèka, bahkan èsunnahaghi orèng binè' asodako minat tamr. Bâkto molong. Dalil nomer tello' sè terakhir nèka bahwa dâri hadits nèka dalil ala istihbabi shadaqah minat tamri inda judadihi, wa istihbabi ta'rid li sahibihi bi fi'lil khair wa tadzkir bil ma'ruf. Dâri hadits nèka jhughân bâdâ hikmah apa? Sunnah hokomma orèng rè mon la long-molong asadhâka. Marè molong pao, berri' ghi' sèrèngnga jhuwa. Ca'-oca'an bârâmpa krèksèk, du pèrèng, sapèrèng, terraghi, roma bârâ', mal. Dhâddhi ta' ngètola ghembhullet torè, bisa mènè tebbhâsaghi malolo. Rowa ètebbhâsaghi, rowa ètebbhâsaghi, ya, ta' mèlo tatangghân. Anèka sunnah istihbab as-shadaqah minat tamri 'inda judadihi. Karena Kanjeng Nabi adhâbu, "Polong, ma' pola kakè bisa sodako." Berarti orèng mon molong korma. Karena tadâ' korma ka'ènto. Karo duwâ' ètto'. Sè semmo gaya deh, lho. Pao. Kèrèm ka kèyaè. Ya, kèyaè dhujân rowa deh, iyâ. Kakè enjâ' polana ana'na dhujân la ta' kaloppaè ka kèyaè. Anu, kemma ma' tadâ' pes-nampes adâ' to' ngalto anu, Yai. Ana' nèka cè' dhujâna, ta' mèlo bi' ana'. Ta' gaya sakalè kakè, jhi. Dhâddhi mon long-molong apa bhâi. Karo sè lebbhu', bhântanna cè' lebbhu', nah, sè èpolonga. Bhântanna lebbhu', apana sè èpolong, mon ta' jhâi la jhi kakè. Dhâddhi mon dibu'-bu'ane, kalampok, dâ' iyâ. Sè nis-manis karo la. Kèrèm ka kèyaè. Dâ' iyâ. Andi' apa? Ya, engko' molong dhibi' kabâlâ, kèrèm salam ka kèyaè, ya, molong dhibi' ko'. Apa, ya, sarkajâ? Masih ta' adiyâ la mellèyaghi, masih ta' molong la kabâlâ, anu, la kabâlâ molong di la kana', waduh, cè' abit sè molong abil. Sè molong abil yang karo di bungkana yang sèttong. La mellèyaghi la kabâlâ, ya kabâlâ engko' molong dâ' iyâ, la co-koco ta' apa-apa, engko' masih co-koco mon dâ' iyâ jhi engko'. Paham, ghi? Tadâ' sè dâi sakalè mellè tok kèyaè satèya. Terro pao mellè. Terro mellè sè adâ' sènga' sakalè rit-murid la. Ana'na polana dhujân, jân. Wadah, la ta' mèlo papan sakalè. Bilân ghi' enga' ghulâ emba nèka. Èngghi, orèng Jongkang, mèkol pohong, arapa osom pohong. Dhâddhi kèyaè ro masih ta' noro' osom, mèlo osomma, ta' andi' sabâ, ta' andi' tegghâl, kèng noro' katampiyasan, dâri dimma, dâri Gendhâng, obi. Tèla bârâmpa karo tèla. Karo tèla engko' montor kellar mellè karo tèla. La kèng mon èberri' kakè jhi hajâ ta' èkakana dâri senneng, adâ' iyâ la. Jhâ' tok mon èbâlâi. Karo apa karo tèla karo pohong? Èngghi, kèng sampèyan mon, aduh, èpèkol kana'. Lho, jiyâ sè larang. Apa jiyâ terrong? Karo terrong, ghi' kakan maloyo jiyâ terrong. Kèng mon èberri' ro, wah. Èngghi kulâ ghi' enga' zaman embana è budi dâpor nèka bâdâ tok. Bâdâ pao, bâdâ napa osom orèng dâri sadhisa nèka lambâ'. Èpèkol bi' orèng, napa nèka? Oh, arta. Oh, bâgi dâ' nyaèna. Dâ' iyâ. Bâdâ orèng. Wah, bab osom rè la. Bâdâ santrè. Tello'an. Entar ka kèyaè. Apa? Ya som-osoman, ya hasèl panèn. Oh iyâ. Ao, noro', noro' maju. Sè sèttong ta' ngèbâ pa-apa, sè duwâ' rè ngèbâ. Oh, bârâs, Cong, jân kèyaè. Alhamdulillah, Kèyaè, bârâs. Barokah panjhennengngan, Kèyaè. Oh, ghi. Apa jiyâ, Na'? Arta, Kèyaè. Oh, osom èngghi. Sabâ' dâ' budi bâgi ka nyaèna. La bâri' terro, apa nyamana? Terro kolek-kolek arta. Sè sèttong, apa jiyâ, Cong, krèksèk, Cong? Tapaè, Kèyaè. Oh, osom tapaè, oh, dâri dirobo kakè, Cong, èngghi kennengnga tapaè. Oh, ya, alhamdulillah, bâgi ka nyaèna. Kennèng ghâbây sellana kolek arta ghellâ' ta'. Sè sèttong jiyâ nondhu' tok, tok. Apa jiyâ, Cong? Mè' perghem, Cong. Ta' langkong. Pellèr, Kèyaè, ko'. Bhâjâ' bâgi dâ' nyaèna mon jiyâ, Cong. Apa teng? Nondhu' rè, sè laènna kan neggu' krèksèk, nondhu'. Apa jiyâ, Cong? Arta bâgi ka nyaèna. Nondhu' polè krèksèk. Apa jiyâ, Cong? Oh, tapaè. Sè sèttong nondhu' dâ' tok. Ta' ngèbâ pa-apa, apa jiyâ, Cong? Ta' langkong, Kèyaè. Apa jiyâ, Na'? Ngaku pèssè. Pellèr, Kèyaè, kabâ'. Aterros, dhâddhi laèn arè mon entar jiyâ bângèbâ dâ' iyâ la. Iyâ, jhâ' rèng sampèyan bânnè rèng soghi. Apa ta' apa dâ' iyâ la. Jhâ' song-kosongan dâ' iyâ jiyâ. Kèyaèna iyâ dâ' iyâ kèya. La tao ta' ngèbâ pa-apa, korè perghem ètanya'aghi. Kadhâr èjâwâb, bellirâ jâ wis. Ya Allah, la ilaha illallah. Sè acarèta nèka kèyaè ka kaulâ, kèng kèyaè sobung omor ponan, Kèyaè Karaksan. La ilaha illallah. Dhâddhi, paham dâri nèka ngghi, dâri hadis nèka bânnya' hikmah, masyaallah. Ter moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Amin. Wallahu a'lam bissawab. Allahumma shalli afdal